Mbuya mono ritang'ani omosike nyamoko, ase engencho y'okobwatana namatiang'i okamorigia ebieka, mokabwatana erinde monyare gokonya Kenya yaito ere buya gose ere bobe. Egento gioka togokana, omobishop nare Mairura, oyio bwangete ng'a Matiang'i tabe president. Egento togoteba iga, Mairura akore egasi yaye y'obobishop atige amang'ana a siasa. Naintwe abanto ba siasa nigo twakire amaguta na Nyasae. Ekero nyamoka amokanetie, iyakire amaguta na Nyasae akoba omorai. Iga tosike buna abarai, naende asike Matiang'i, Matiang'i natobwate buna epresident. Ere buya gose ere bobe? Bairure abugwe ase abwe tabugwa. Mbiabugwe kabisa naende akore obobisho bwaye. Mbuya mono DJ ni ba Tukileta. Okabera omatiang'i gose oruto? Omatiang'i gose oruto? Igo omomaeti ng'ai are ng'a nomatiang'i are? Taorokia amasikani amanene? Bono mokonyora omwana ntagete iga, omonto okonyora omwana omotienyi oyo, omomura, amoroke Joashi nyamoko, ekeene gose oborimo. Abanto baminto, nkorere iga, mwarore omosubati gete ochaka kobakorera egasi? Kuna ule mama. Ah, tiga ng'ira ribaga eri, tiga totegerera nango. Kere ense nabo moichire iga. Nyamoka ataraika igoro atararora ng'a enamba ere esukuru moino aria. Mbuya more? Enchara yabarire? Enyinge? Mwarwara? Bono motagete koragera? Magwagwa inwe nabanto abaya. Ng'a nchere nkwane amang'ana abere nkaranse, tari bo? Omoeshimiwa Nyamoko, omojumbe o North Mugirango, Omo-director bw'Education, AP Commander, Deputy County Commissioner Bwana Osumba, aba Chief Muraa no aba MCA Muraa bakorau na Habel na omosike Doris. Egento ntaete ntebe nekemo, Nyamoko nabwate obonyomba okoreta egento kenge ekemagwagwa. Mori koigwa abanto mbaroo bagoeta iga bakobang'aina? Mbasabere egento? Mokorua monyore esoda na omogati mokonywa? Baria batari korua momanechere ekina ng'ora? Momaete baria batari gocha barua? Mbarabi? Baria? Mokwana monto? Mbarenga bagoteba, Abel abwate sinyamoko? Mbarenga mogoteba Chinese abwate sinyamoko? Naende tamorwania? Chinese tarwani nyamoko naende? Alafu ring'ana.